Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan pay a simmangpet ti amo ni Vanessa, isu a saan pay a makapaw-it para iti panagpa-chemo ti anakna. Kabayatanna, insubli da Nana Cora ti ubing iti medical center, ket ti ina ni Rafi ti simmango kadakuada. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Adda iti Udi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ikarimi, madam. Agpaw-it ti anakmi apaman a maitedda ti sueldona. Isubliyonto ti ubing inton makapaw-it ti anakyo a kunayo. Ay, madam, saan a mabalin a maitantan ti chemo-na, saan kadi? Saan a ma-chemo no awan pagbayadyo. Pangaasiyo kadi a, madam. Kasapulan ti ubing a ma-chemo kano inton bigat. Agbayadkaminto latta. Saanka kadi a makaaw-awat a baket? Saan a pagpalimusan toy medical center mi. Agsublikayonto no adda kuartayo, kuna la ngaruden. Ala, inkayo idiay emergency hospital, bareng agpautangda idiay. Ay, unay ket a timmangken ti pusoyon. Saanmi met nga itarayan ti bayadanmi no bilang. Ania kadi ti parikut ditoy? Apay a pimmanaw ni Mama a nakamisuot? Mamam gayam diay dinakami kayat a pastreken. Ta awan pagbayadmi. Saan ngamin a pagagasan dagiti awanan kuarta ditoy, ina baket. Bareng no dakayo ti adda konsiderasionna. Agpaw-itto met laeng ti anakmi. Agsublikayonto laengen inton agpaw-iten iti kuarta ti anakyo. Ngem dikay agdanag. Resetaak iti agas ti ubing, tapno adda pay usarenna sakbay ti pannaka-chemo-na. Ania pay ngay no di kasta? Iresetaandakami ngaruden, ta inkami gumatang iti agas. Nakagatangka kadin iti agas ti apota, baket? Wen, ngem saanko a nagatang amin. Gatangento inton makaipaw-it ti anakta. Ania pay ngay? Anusantayo pay a ti adda. Ay, madanaganak laeng iti mabalin a mapasamak, ta maitantan ti pannaka-chemo ti ubing. Sapay koma, ta awan pagbabawian dagidi a tattao. Rupat kuartada. Ania ngarud, kasta ti kayatda. Padasenta ti mapan idiay emergency hospital, bareng saan unay nga atiddog ti pila. Adda nagdamagak. Atiddog kano ti naka-schedule idiay. Into kano pay umay a bulan ti slot. Imbagak nga ikkanda koma ti ubing iti slot-na. Wen koma ngarud, lakay. Apay a kasta ti langam, Mama? Adda kadi pakariribukanyo? Apay a kastoy ti riknak? Idi imbagak nga agsublidanto inton makapaw-it ti bagbagada nga agpaw-it, tinaliawnak ti ubing. Kasla nakakaasi ti langana. Nakaam-amo. Nakitak met dita, Mama. Nakaam-amo ti rupa ti ubing. Oh. Ngem apay koma nga isu ti panunotenta? Awan met kuartada. Adda nadlawko iti panangtaliaw kaniak ti ubing. Kasla am-ammonak. Saan kadi nga imbagam nga inagasam? Isu siguro a kasla am-ammonaka a kunam. Wen met ketdi. Adun ti inagasak. Ngem saan a kasdiay ti mariknak no kasdiay a kitaendak. Oh, asino koma ngarud dagidiay? Ta isu ketdin ti pagsarsaritaanta. Adu pay ti mataming a tattao nga adda kuartana. Sabali la ngamin ti riknak iti daydiay nga ubing. Apay mabaringkuaska? Ania ti mapaspasamak kenka? Diay man ubing a pasiente. Kasla makitkitak pay laeng ti panangtaliawna kaniak idi pumanawda. Ubing laeng. Pagtaktakam pay iti panawen. Adu la amin. Sino daydiay nga ubing? Apay a kasdiay ti panangkitkitana kaniak? Maysa laeng nga ubing. Pakasiknaram. Basta awak man. Anak laeng ti mamirmiraot. Ngem, oh, isu ketdin ti pakariribukak. Unaykan, nairamramanak payen. Rabii pay laeng, disturbom ti turog. Maturogka, ta innak man ketdi agkape. No inka agkape, ad-adda a dika makaturog. Maturogka laeng, ta dika met sagsagiten. Nakitak nga adu ti urnong dagiti Intsik idiay igid ti kalsada a didan kayat nga alikamenda. Saan kadi nga ugali dagiti Intsik ti agsukat iti amin nga alikamenda no dandani New Year? Wen kano, isu nga ipanda iti daydiay a banda, ta mabalin nga alaen ti akinkayat. No saan a maiparit ti agala, inta man ngarud agpili iti mabalinta nga alaen. Mabalinta nga ipaw-it idiay Pilipinas. Alikamen ti kaaduan nga impanda idiay. Adda kaldero, kaserola, kurtina, ken dadduma pay. Inta man ngarud, ikandadota ti balay ti amota. Saanda ngata a sumangpet ita? Amangan no madama nga agkiwkiwarta ket addadan a sumungad. Saan pay met siguro. Darasenta tapno makaaduta. Ipaw-ittanto metten idiay Pilipinas. Nagadu ket dagitoyen nga imbatida lattan ditoy igid ti kalsada. Nagpipintas pay laeng nga alikamen. Dagiti kaldero ken kaserola ti alaek. Stainless dagitoy. Nangina idiay Pilipinas. Amangan no awan pay ti kasta a klase a lako idiay. Nagpupuskol kunam man. No makadanon dagitoy idiay Pinas, imported kunada, uray no pinidotta laeng. Uray pinidot laeng a, ta talaga met nga imported. Sabagay, naggapu met iti abroad. Agurayka. Ania daytoy kasla ni portfolio? Nan, kitaek man. Ha? Jenny, saan kadi a Hong Kong dollars dagitoy? Ha? Saan ngata a peke dagita isu nga imbellengda? Kitaek man no adda naganna iti bag wenno adda ID-na iti uneg. Awan met ti makitak. Kasano ngarud a maisubli daytoy? Urayem a no adda agbirok. No awan ti agbirok, baknangkan. Addan pagpaagas ti anakmo. Saan ngata pay a simmangpet ti amo ni Vanessa? Immawag koma daydiayen a no simmangpet ti amona. Ay, kasanon ti panagpakemo ti ubing? Adayo pay ti schedule-na idiay emergency hospital. Agkapsut pay ketdi manen a. Adu pay ti agas, ngem madi latta met. Maisubli koma manen idiay medical center. Ay, ngem awan met kuartatayo. No asino pay ti babaknang, isuda pay ti rupat kuarta. Maamakda a saantayo a makabayad. Awan asida iti masakit. Awan mabalinmo. Ta awan met ngarud ospitalmo. Nagpaaramidda nga agpayso iti ospital, ngem para laeng met kadagiti adda kuartana. Adda met ketdi idiay emergency hospital. Ngem masapul a mai-schedule pay. Adu met ti immuna ngem ti apokota. Nagbayagka a nangpadpadaan no adda mangsapul dita a dolyares dita nakapidotam. Ngem awan met ti mangclaim. Isu ngarud, imbellengda ngata a talaga? Apay nga idiay ti nakapidotak? Isu pay ti pangalaam iti ipaw-itmo a pagpaagas ti anakmo. Awan met ti mangclaim. Kasano no addanto mangclaim? Di ibagam ti pudno a binawasam ta pagpaagas ti anakmo. Mayat ngata dayta nga aramidek? Nabayag met bassiten nga inur-uraymo no adda umay mangsapul. Ngem awan met, saan kadi? Sabagay, Saanko met nga aguman. Ta itedko met laeng no adda umay mangbirok. Hello, anak. Kumustaka dita abroad? Nasayaatak latta ditoy, Nanang. Dakayo ketdi a. Kumusta ti anakko? Nalpas kadin ti chemo-na? Naka-schedule idiay emergency hospital. Saan pay a nadanon ti pilana. Imbag no saan a marigatan ti anakko, Nanang. Ay, agkapsut. Adda met ketdi dagiti agasna, anakko. Aguray kadi lattan ti anakko no kaano a madanon ti pila? Aduda ngamin a pasiente. Napunno ti ospital. Isu a ditoy balay nga urayenmi ti pilana. Di pay la sumangpet met dagiti amota. Masapul nga agawidak iti Pilipinas, ta siak ti mangasikaso iti anakko. Kapilitan nga urayem ida a, ta adda kadakuada ti passportta. Sapay koma ngarud ta sumangpetdan, tapno makaawidak metten iti Pilipinas. Ikararagta a sumangpetda koman. Asino ngata ti akinkukua iti medical center a rupat kuarta? Sigurado a milionario ti akinkukua. Medical center, kunam man. Awanan puso dagidiay. Inton makaawidak idiay Pilipinas, ipankonto idiay ti anakko, ket pakitaak ida iti adu a kuarta tapno tamingenda ti anakko. Wen man, adda met dayta napidutmo, awan met ti mangclaim. Oh, nakalagipka manen nga immawag. Awan kadi a talaga ti plano a sumurot ditoy? Sika man ti pagdamagak. Awan kadi a talaga ti planom nga agawid ditoy? Nakapangngeddengakon. Diak kayat ti agawid dita. Adda kenka dayta. Awan met laeng ti serbina nga agawidka ditoy. Ta dimo met laeng kayat ti agsikog. Dayta la agsikog ti ibagbagam. No mabalin la koma, di sikan ti agsikog. Awan serbi daytoy a saritaan. Dika la koman immaw-awag. Adda kadi sabali dita? Isu a dinakon ikaskaso? Saan ngata a sika ti addan sabalina dita? Isu a dimo kayat ti agawid? Imbes a mailiwkayo iti tunggal maysa, saan met ta dayta agsubsubang ti ar-aramidenyo. Awan ganaskon kenkuana, Mama. Ta dina kayat a maaddaankami iti anak. Ammona a kailiwko ti ubing, ngem paidam met. Uray koma no agpakita ti anakmo iti sabali a babai. Ay. Ipaspasapulen ni Papa, Mama. Mangnamnamaak a masarakantayo ti ubing. Sapay koma. Dakkel siguro itan. Nalabit, bariton wenno balasitang koman. Sigurado dayta, Mama. Gapu ta sumagmamano metten a tawen ti napalabas. Imbag ta simmangpeten dagiti amota. Agyamanak met ta maawatanda ti kasasaad ti anakko. Pagawidendak met laengen. Agawidkan a di naoras gayyem. Immayak ditoy tapno maipaayak ti anakko iti nasayaat a masakbayan. Ngem apay ngay a naaddaan iti kasdiay a sakit? Adda pay ket pammabasolko iti akinkukua iti medical center a saan a nangadmit kenkuana. Nasao ti amota a no saan a naitantan ti pannakakimona, sumayaat kano ti kasasaadna. Maladingitanak unay gayyem. Dakkel gayam ti pagdaksanna no maitantan ti kemo a maipaay iti pasiente. Nanang, kumusta ti anakko? Apay a saksakroyen ni Tatang? Ni, addaka met gayamen, anakko. Wen, Nanang, ngem apay a saksakroyen ni Tatang ti anakko? Ipanmi koma idiay ospital. Agkapsut ngaminen. Nabayag kadin a kasta, Nanang? Saan met ketdi, anakko. Ngem ne, kimmapsut ngamin. Ipantayon iti uray kanginaan nga ospital, Nanang. Sige, idiay medical center. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, Diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Adda iti Udi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Adda iti Udi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay kadi a kanayonka nga aglaladot? Pasaray agdul-okka pay no bigbigat. Diak ngarud maawatan ti bagik. Nagbunga ngata ti pannakailaw-anmi ken ni Rafi. Ania? Adda napasamak kadakayo ken ni Rafi, kunam? Wen ngarud, kalpasan ti sumagmamano a lawas, kastoyko metten. Nagbinulanka kadin ita a bulan? Saan pay ngarud, isu a madanaganak. Rumbeng nga ibagam dayta ken ni Rafi. Wen, ibagak kenkuana daytoy. Umay siguro manen ditoy library a pagbulbulodan dagiti estudiante iti libro. Dikanto la nagan-annad. Ania ngay ita? Amangan no agdadagsenkan. Apay a kanayon a maladaw ni Rafi a sumangpet manipud pagadalan? Saan kadi nga agingga laeng iti alas 5 ti klasena? Nagdamagak, ket kuna ti nagdamagak a kanayon kano met idiay library ti pagadalan. Amangan no ipaspasnekna met ti agadal. Rumbeng laeng. Saan a sinsinan ti al-alaenna a kurso. Kinadoktor, kunam man. Addanto doktor nga anakta. Babaen iti kinadoktorna, bumaknangtayo manen. Adda gayyemko a nangato ti saadna iti ospital. Sigurado nga agtrabaho a dagus iti dakkel nga ospital. Mangipatakdertanto iti bukodna a klinika. Dayta ti nabayagen nga arapaapko. Imbag ta nakaumayka ditoy library. Nabayag bassitan a dika im-immay a. Naka-download ngaminen ditoy laptopko dagiti kayatko a makita iti libro. Isu met la gayam. Adda ngamin rumbeng a maammuam. Ania kadi dayta? Apay a kasla mariribukanka? Agdadagsenak, Rafi. Ha? Masapul nga agkallaysatan. Ania? Dangngaka ketdi a. Ammom nga agad-adalak pay? Mabalinmo met nga ituloy ti panagadalmo, uray nakapagkallaysatan. Asikasuenka, kabayatan ti panagadalmo. Apay nga impalubosmo nga agsikogka? Dayta ita ti ibagam, ta nagbunga ti inaramidta. Kunam met nga ay-ayatennak. Ibagak pay kada Mama, no mannugotda nga agkallaysata. Apay a damagem pay? Masapul nga itakdermo ti agbalin nga anakta. Saan a basta agdesisionak, ta agad-adalak pay. Kayatmo a sawen, no saanda nga umannugot, baybay-annakon, kasta kadi? Ania kadi ti resulta ti panagsaritayo ken ni Rafi? Inutil daydiay a lalaki. Damaganna kano pay kadagiti dadakkelna. Kayatna a sawen, no saan nga umannugot dagiti dadakkelna, baybay-annaka? Dayta ti maawatak kenkuana. Agad-adal pay ngamin diay tao. Apay ngamin a dikayo nakapagteppel? Ammom nga agad-adal ni Rafi. Bulsekak a nagayat. Ita, nailaw-anakon. Kasano itan? Aganakka kadi a balasang? Amangan no saan a kayat dagiti dadakkelna nga agkallaysakayo. Dayta ngarud ti pagdanagak. Ania ngata ti makunan dagiti dadakkelko? Naunget kadi dagiti dadakkelmo? Saan met ketdi. Ngem sigurado a masair ti riknada no maammuanda nga agdadagsenak ket aganakakto a balasang. Agdadagsen ti kayan-ayatko, Papa, Mama. Librarian iti pagadalanmi. Librarian? Ha? Naglaw-anka iti maysa laeng a librarian? Saan a mabalin. Ammo payen ngay no sika ti ama? Sigurado a saan a sika ti ama ti sikogna. Lipatemon daydiay a babai. Adu pay ti nasaysayaat ngem daydiay a librarian. Mama. Ha? Librarian laeng? Sigurado a nakiayan-ayat kenka ta adda planona a bumaknang. Isu a nasaysayaat no lipatemon. Saanka nga agpakita kenkuana. Papa, Mama, kasanon ti anakko kenkuana? Saan la ketdi a sika ti ama. Kasta dagiti ambisiosa a tattao. Mangaramatda iti padada a tao tapno rumang-ay ti biagda. Apay a nakaawagka? Dika met um-umayen ditoy ayanko. Ania kadi ti imbaga dagiti dadakkelmo? Amangan no pudno ti kunada a saan a siak ti ama dayta im-imetem. Ania? Kasta ti pagkitkitaam kaniak? Ulbod? Ania ngay ti ammok? Dika met bambantayan, a. Ayupka! Diak la impagarup a kastaka a klase ti lalaki. Depdeppaek ti babawik no apay a naam-ammoka. Agpudnoka man kaniak. Talaga kadi a siak ti ama dayta sikogmo? Ayupka! Awan serbim! Asidegka la koma kaniak ta tungpatungpaenka laengen. Awananka iti bain. Saanko nga ikamat ti bagik kenka. Ken saanko nga ikamat ti anakko. Ikarigatak nga isakad nga uray awanka iti biagmi. Adda kenka dayta. Desisionmo dayta. Diay sa met ampang a librarian ti kinasaritam. Wen ngarud, ikarigatanna kano nga isakad ti panagbiagda iti agbalinto nga anakmi. Oh, rumbeng laeng. Apay ngamin a nagpasikog? Amangan met no saan a talaga a sika ti ama. Ngem panagriknak, kasla pudno ti ibagbagana nga anakko ti sikogna. Ay, saanka pay a sigurado. Amangan no kayatnaka laeng a pikuten. Isu nga imbagana a sika ti ama. Diak ammo. Ngem kanayonak a mapan idi idiay library. Ket awan met ti ammok a sabali a lalaki iti biagna. Ipakitana kadi kenka no adda sabali iti biagna? Siempre, ilimedna. Matikawak. Diak ammo ti sawak. Rafi, lipatemon daydiay a babai. Mamirmiraot laeng. Awan maganabmo kenkuana. Dakayo met gayam ti masabatko, tita. Am-ammodak kadi? Asinoka kadi, Basang? Saanka nga am-ammo? Siak ni Joanne, tita. Kaadalak ni Rafi. Agpadakami a kinadoktor ti al-alaenna. Asino dagiti dadakkelmo? Awanda ditoy, tita. Addada idiay Amerika. Kayatmo a sawen, agmaymaysaka ditoy Pilipinas? Saan. Kaduak da lolak. Nasingedkayo kadi ken ni Rafi? Wen, tita. Imbalakadko kenkuana nga adaywanna diay mamirmiraot a kaayan-ayatna. Pudno ta kunam, iha. Saan a maibagay a makipulapol kadatayo ti kasdiay a klase ti babai. Basura! Kasta ngarud ti imbagbagak ken ni Rafi, tita. Ngem, kunana a mamati nga anakna kano ti ubing. No kayatyo, tita, isurok ti ayan ti babai. Inkay pagsasawan tapno pumanaw ditoy siudad. Sayang ti kinapintasmo, ta basura met ti kayarigam. Ha? Asinokayo kadi? Apay nga inyarigdak iti basura? Gapu ta kayatmo ti lumungaw, isu a ginargarim ti anakko, saan kadi? Awan ti tao a ginargarik, madam. Apay ngarud a paikallaysaka iti anakko, aber? Ha? Ambisiosaka. Kayatmo pay a dadaelen ti panagadalna. Dakayo kadi ti ina ti awanan serbi ken awan bainna a lalaki? Ha? Dimo awagan iti awan serbi ti anakko, gapu ta dandanin agbalin a doktor. Ibagam ketdin nga awan serbina. Sika ti awan serbina, awan babainmo. Inawagak iti awanan bain ken awan serbina, ta dina ammo a takderan ti kari ken inaramidna. Apay ngamin nga intedmo ti kakaisuna kenkuana, ha? Agsipud ta diak ninamnama a kasdiay gayam a klase a tao ti anakyo, nana. Isu siguro a bastos, ta adda timmawidanna. Saan la gayam a mamirmiraut daydiay a babai. Bastos pay gayam, tita. Nagbastos a talaga. Awan la koma dita library ta ipungotpungotko. Dinakay la ketdi inrespeton, tita? Kasta ti awanan adal a tao. Ania ngata ti naknakan ti anakko? Ta tinutopanna dayta a babai. Ginargarina la ketdi, tita. Ammoyo metten, ti lalaki, kasla kawitan. No umasideg ti irik, tuktokenna a dagus, tita. Wen, awan ammo ti kawitan a di mangtoktok iti maiwaris nga irik. Imbagayo koma itay a pumanaw ditoy siudad, tita. Ta amangan no agtarayda. Umayakto manen ditoy. Ta ibagak a pumanawen ditoy. Rumbeng laeng, tita. Ay, masapul nga agawaanyo ti mangpapanaw kenkuana. Wen, ta amangan no sabidonganna ti panunot ti anakko, ket pumanawda nga agpayso. Pulos a saan a maikari daydiay a babai iti pamiliami. Ikkanyo iti kuarta diay head ditoy library tapno papanawenda a dagus, tita. Wen sa nga agpayso, tapno sigurado a papanawenda. Madlawen ti tianmo. Ania kadi ti planom? Kapilitan nga agawidak idiay lugarmi. Ipasngayko ti anakko nga uray awan amana. Kaasikayo met nga agina gayyem. Binaybay-annakayo la ketdin ti nangitalkam iti dayawmo. Saanko nga ilunlunod. Ta dakes ti mangilunod iti pada a tao. Ngem dumtengto met ti karmana tapno agnakem. Ania kadi ti saanna a kinayat kenka? No kinapintas, adu pay ti atiwem a babaknang. No apay met a nagam-ammokami pay laeng iti daydiay a lalaki. Ania ngarud ngay? Adda ditan, saanmon a maibabawi. Sapay la koma a, ta nasalun-atkayo nga agina, inton madanon ti panaganakmo. Nabayag met bassit a di nagawid ni Vanessa. Agpayso ngata ti kunada a no kanayon ti timek dagiti salsaltek, ket adda sumangbay. Idi pay la kalman a kanayon nga agun-uni dayta salsaltek. Ammo payen ngay no pudno dayta. Ngem no maminsan, no ania ti kuna dagiti lallakay, kasla mairanrana met. Sabagay, adda dagiti mairana. Adda met a ti saan. Pagsasao la no maminsan dagita. Natultuladtayo laeng. Mailiwak metten iti anakta. Sumangpet koma metten. Sumangpetto latta, baket. No isu ti pampanunotem, ad-adda a mariknam ti iliwmo. Isu nga iliwliwagmo laeng dayta. Ania pay ngay no di kasta? Napanak idiay library nga ayan ti babai a kaayan-ayat ti anakta. Am-ammom kadi ti babai? Insuro ti maysa a kaadalan ni Rafi. Kinadoktor kano met ti al-alaenna. Di pay la dayta a babai ti inarem ni Rafi. Ngem, ania kadi ti langa ti babai? Ta apay a nailaw-an ti anakta? Napintas? Ngem, no mamirmiraot met laeng, saanen. An-anuem ngay ti marigrigat? Rugit laeng a mailaok iti pamiliatayo. Saan a pulos a raemen ti gimong. Isu nga imbagak idiay babai a pumanaw ditoy siudad. Lagud-lagud laeng ditoy. Ha, masuronak! Pimanaw ngatan ditoy siudad? Natured no di pay la pumanaw. Madlawen ti tian ti ampang a babai. Talaga kadi nga agawidkan? Wen gayyem, urayek ti panaganakko idiay balay. Kaasikayo nga agina gayyem. Natumpongam ti lalaki a dina matakderan ti karina. Sapay koma, ta awanto ti pagbabawianna daydiay a lalaki. Itulodka idiay terminal ti bus. Adu pay met ngarud ti ginatgatangmo nga isangpetmo. Sige man ngarud gayyem. Agsubsubalitakto kenka. Unay ket agsubsubaliten. Gayyemka, isu a dika baybay-an. Wenno saan, sumurotak met idiay lugaryo. Awagak ti librarian ta agpakadaak. Ay, imbag man ta simmangpetka, anakko. Ay, ngem, apay, Pakawanendak, nanang, tatang. Adda madi a napasamak kaniak. Masikogka kadi, anak? Asino ti nakasikog kenka? Ken babai met dayta kaduam. Binaybay-annak ti nakasikog kaniak, tatang, nanang. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Adda iti Udi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi nakadanon da Vanessa ken Jenny iti balay da Vanessa, dinayaw ni Jenny ti kinasingpet dagiti dadakkel ti gayyemna. Iti sabali a bangir, inawis ni Joan ni Rafi idiay balayda, ta panggepna a pikoten ti baro. Nagballigi ngarud ni Joan iti panggepna. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw, kabulanan ni Vanessa isu a nagpasiudad daytoy. Iti panagsarsaritada ken ni Jenny, kellaat a nagsakit ti tian ni Vanessa. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Adda iti Udi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ne, apayen a nagruppangetka? Mapanta kadin idiay ospital? Agsakit met nga agpayson ti tianko. Sabali ti sakitna. Aguray ngarud ta mangparaak iti taksi. Apag husto ti umayko ditoy siudad. Imbag la ketdin ta addaka nagkamangak, Jenny. O sige, agurayka ngarud ta mapanak mangpara iti taksi. Imbag la ketdin ta saanka a narigatan a naganak. Lalaki ti anakmo. Kinaasianak ti Apo. Ta ammona nga awan kabadangko nga ama ti ubing. Patuloyem kadi ti panggepmo a mapan idiay abroad? Apay, saanka kadi met a mapan? Saan kadi a plano ta a dua ti mapan? Isu ngarud a damdamagek no mapanka, ta aggiddanta nga agaplay. Apaman a makapigsaak, irugitanton ti agaplay. Sapay la koma, ta maigasatanta ti agaplay. Ket sapay koma, Ta nasayaatto ti matumponganta nga amota idiay. Kaslanto ket tay am-ammok a naunget kano ti natumponganna nga amo. Dayta ita ti rigatna, no makatumpongta iti saan a nasayaat nga amo. Ngem agsakripisioak tapno maisaganak ti masakbayan ti anakko. Patuloyenyo latta kadi ti planoyo iti gayyemmo a mapan idiay abroad? Kapilitan, Tatang, tapno maisaganak ti masakbayan ti anakko. Ala, no ania ti ammom a pagsayaatanyo, suportarandaka, anak. Agyamanak unay kadakayo, Tatang. Kasano ngata ti biagko no awankayo a kanayon a mangtartarabay kaniak? Ay, asino koma pay ti agtitinnulong no saan a datayo met laeng? Dayta ti pagyamyamanak iti Apo, Tatang. Uray marigrigattayo, mayat latta ti panagtitinnulongtayo. Agsipud ta isu ti rumbeng. Ket, kumusta ngay ti panangipagnayo iti papelesyo? Addan employermi, Tatang. Dandanikamin mapan ken ni Jenny. Ala, ikararagtayo ngarud ti panagballigiyo. Nalpasen ti impaaramidtayo a clinic ken medical center mo, mabalinen nga ilukat tapno adu ti umay a pasiente. Wen, Mama. Kunak ken ni Joanne a ditoy koman nga agtrabaho. Ngem kaykayatna met idiay Amerika. Kasano ket adda idiay dagiti dadakkelna? Kunak no saan a mapan idiay, tapno maaddaankami metten iti anak. Ngem dina pay kano kayat ti agsikog. Kanonto pay nga agsikog? Into kadi no saanen a mabalin? Dayta ngarud met ti ibagbagak. Ngem ipilitna ti kayatna. Isu a napanen idiay Amerika. Dimon sa met maiturayan ti asawam, iho. Saan kano a nagbalin a doktor tapno agsikog laeng. Ania? Awan kadi pay ti apoko ta? Awan pay met. Inka man sabten, ta amangan no simro manen ti panagulaw ken kapsutna. Ay, ala, ta innak sabten. No apay met ngamin nga anemic ti apoko ta? Kaasi met. Ay, kaasi met ta sumro latta ti kapsutna. Adun ti gastos ti inana. Kaskasdi met latta a di agbaliw ti kasasaadna. Kaasida met nga agina. Ay, kanayon nga agdandanag ni Vanessa. Mapmapan sa met amin a sapulnan iti panagpadoktor ti anakna. Ania metten ti gasgasatda nga agina? Bareng koma met no umimbag ti ubing tapno makalung-awda met koma. Nagsingpet nga ubing, ngem managsaksakit piman. Masapul a mabilin amin dagiti staff iti klinikmo a singirenda iti nangina dagiti amin a pasiente. Nabilinko idan, Mama. Ipasiguradom a kabaelanda ti agbayad no ditoy ti umayda pagpa-check-upan. Ken adda metten pharmacy-tayo. Ditoyda nagatangen dagiti agasda. Rumbeng laeng. Ngamin, ditoyda nga agpa-check-up. Dika agdanag, Mama. Diak baybay-an ti kliniktayo. Hello, anak. Imbag ta immawagka manen. Kumusta ti anakko, Nanang? Pinasardengkon nga ageskuela tapno saan a mabannog. Leukemia kano ti sakitna, kuna ti doktor. Kaasi met ti anakko, Nanang. Wen ngarud, masapul kano a makemo. Sige, Nanang, ipakemoyo. Ay, sige ngarud. Kasta ti aramidenmi, anakko. Apay a nagubing ti anakmo ngem naaddaan iti kasdiay a sakit? Leukemia? Wen ngarud, kasano ngata no awanak ditoy? Saankon a maipaagas ken maipakemo. Nangina ngamin dagidiay. Masigsigud ti sueldom. Awan pay mabatbati kenka. Agbiag la ketdi ti anakko. Saan a bali nga awan urnongko. No tumulong koma met ti amana, awan serbi ti amana. Nasaomon, talaga nga awan serbina. Doktor siguro itan. Ngem dina pay maagasan ti anakna. Ayan ngata metten daydiay nga ama ti anakmo? Awan damagko kenkuana, ken saanak nga interesado. Adda kano kabarbaro a medical center, asideg pay ngem iti emergency hospital iti tengnga ti siudad. Padasenta kadi nga ipan ti apoko ta dita? Bareng nalalaing ti doktor dita. Ket maagasanna ti apoko ta. Kunada met nga mayat kano idiay. Isuna laeng ta nangina kano ti mabayadan. Ay, padasenta. Bareng no isu ti makapaimbag iti apoko ta. Ala. Rubuatam ngaruden ti apoko ta, ta ipanta idiay. Adda kadi nasarakanda a kabarbaro a doktor ti anakmo? Mapanda kano iti agdinamag a kabarbaro a medical center. Mayat kano ti serbisio dagiti staff idiay. Diay kadi kunkunada a nangina a medical center? Wen kano, bareng maagasanda ti anakko. Ay, unay met la ngaruden. Ngem no leukemia, narigat sa met nga agasan. Nangruna no nakapsut ti pasiente. Kaasi met ti anakko. Nabayag bassiten nga agrigrigat. Ikararagta laengen iti Apo ta kaasianna ti anakmo. Kanayon dayta nga ikarkararagko gayyem. Ket sapay koma iti Dios ta maimbagan ti anakko. Idawdawatta, gayyem. Marisa, pampanunotek ti babai a sinikugan idi ni Rafi. Apay daydiay nga agraraman? Sadino ngata itan ti ayanna? Iti ania a gapu a malagipmo? Malagipko laeng met a. Sikanto met ngamin. No apay a dimo kayat daydiay a babai, ket napintas met. Ne, siak kadi laeng? Wen met, sika laeng ti saan a mangayat iti daydiay a babai. Mas kaykayatmo ni Joan. Ngem ania ngay ita? Addan idiay abroad. Ket atapek nga addan sabali a lalaki iti biagna. Ania? Ha? Imposible! Isukatna ketdin ni Rafi ket nataer ti anakta. No pudno nga ay-ayaten ni Joan ni Rafi, itulokna koma a maaddaanda iti anak. Ngem kitaem, immadayon, ket awan sa metten ti panggepna nga agsubli. Ah, wen ngarud, ania metten daydiay a manugangta? Ket pampanunotek, nga ania ngata no sarakentayo tay nasikugan ni Rafi? Kayatko a makita ti apok. Ipaaytayo ti tulong kadakuada. Paadalentayo ti apota. Ta agbalinto koma met a doktor. Tapno addanto met mangsukat ken ni Rafi, no saannanton a kabaelan ti trabahona. Saan a mabalin! Diak kayat nga aginnasideg daydiay a babai ken ti anakta. Ha? Awan pakairanudan iti kas kenkuana a mamirmiraut laeng. Isu ketdin ti mairanud iti kinabaknangtayo. Saan nga isu ti mairanud, no di ket ti apota. Agyamanak iti intedmo a tulong, Susan, balasangko. Awan aniamanna, Nana Cora. Agkakaarrubatayo, isu a datayo ti agtitinnulong. Dakkel a tulong daytoy intedmo a cash, balasangko. Napanak nagur-or kadagiti addaan iti naayat a tumulong, Nana. Kadagiti gagayyemko, ken kadagiti kaarrubatayo a sidadaan a tumulong. Agyamanak, balasangko. Imbag la nga igatang iti agas ti apok, ken dadduma pay a kasapulanna. Addanto pay sumaruno, Nana. Ngamin, inkamangkon daytoy idiay simbaanmi. Ket tumulong dagiti members nga agsulisit para iti apoyo. Ay, agyamanak unay, balasangko. Uray idiay simbaan a pakimismisaanmi, Nagpatulongak met idiay, ket sidadaanda a tumulong. Wen a, uray makuna a bassit laeng a tulong, ngem dakkelen a banag dayta. Wen, balasangko, ket agyamanak unay. Ammok, Nana Cora, agimbag ti apokoyo. Hello, anak. Kumustaka metten dita abroad? Nasayaat met, Nanang. Dakayo, kumustakayo? Nasayaatkami ken ni tatangmo. Ken awan pagdanagam iti anakmo, ta saanmi a baybay-an. Diak maliklikan ti agdanag, Nanang. Kanayon a pampanunotek ti anakko. Basta agtrabahoka latta dita, anakko. Ket saanmo a baybay-an ti salun-atmo. Wen, Nanang, uray dakayo, saanyo a baybay-an ti salun-atyo. Ta awan sabali a mangaywan iti apoyo no di dakayo. Wen, anakko. Wen gayam. Adda bassit naawatko a tulong manipud ken ni Susan a kaarrubatayo. Ken adda met nangted a dadduma pay. Ket isu pay nga igatang iti masapsapul ti apok. Pagyamanantayo no kasta, Nanang. Wen, anakko. Ket ala, aywanam ti salun-atmo, wen. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenka. Wen, Nanang. Ala ngarud, anak, kasta pay. Wen, Nanang. Ket urayenyo ti ipaw-itko a kuarta. Wen, anakko. Ala, agan-annadka a kanayon. Rafi, saanmo kadi a kayat ti sumurot ditoy Amerika? Sayang met ti medical center nga imbangon ni Papa no panawak. Sika koma ti agawid ditoy, tapno duatan a mangimaton. Diak kayat a panawan dagiti kabagiak ditoy. Sika ti rumbeng a sumurot ditoy. Diak mapanawan ti medical center. Adu ti pasiente ditoy. Oh, sige ka. No dimo kayat ti umay ditoy, ditaka latta ngaruden, ta ditoyak met. Kasano ngarud ti arapaapko a maaddaanta iti anak? Baybay-am pay laeng dayta. Saan pay nga ita. Ay, diakto kayat nga aglanga a lusiang no agsikogak. Apay ngarud a nakiasawaka kaniak, no dimo met gayam kayat ti aganak? Basta, diak pay la kayat ti agsikog. Ninsa met Joan ti nakasaom babaen iti cellphone-mo. Wen, Mama. Ibagbagak ngarud nga agawiden tapno maaddaankami iti anak. Ngem dina pay kayat. Apay ngarud nga inremediona ti panagasawayo no kasta met laeng a dina kayat ti agsikog? Dayta ngarud met ti pakasdaawak, Mama. Nasaysayaat la koman no dikam nagasawa. Pagbabawyam ti panangasawam kenkuana, kasta kadi, iho? Wen, Mama. Iti daytoy nga edadko, rumbeng nga adda koma metten anakko. Ken adda koma met mangaw-awag kaniak iti mamita. Ay, kasla kayatko nga agpayso nga adda koma met ubing ditoy balay. Ngem ti parikut, saan a kayat ni Joan ti agawid ditoy Pilipinas. Nataengantan ngem awan pay makuna nga apokota. No koma adda ditoy ni Joan, mabalin a maaddaanta iti apo. Mailiwak metten iti ubing. Adda koma aw-awirtayo nga ubing. Maup-upay payen ni Rafi ken ni Joan nga asawana. Dina kano kayat ti agsikog. Dayta met ti saanko a kayat nga ugali diay manugangta. Apay a nakikallaysa pay laeng ken ni Rafi no dina kayat ti agsikog? Kunana a sosyal, ngem ania kadi pay serbi dayta inton mataenganen? Diay laeng kasasaadna ita ti napateg. Kasanon ti masakbayanda? Bumaket ken lumakayda nga awan anakda. Kasanon no didan kabaelan? Isu a kayatna ti agyan idiay Amerika, ta adu kano ti kabagianna idiay. Kasla awan pateg ni Rafi nga asawana. Naibus ti kuarta nga impaw-it ti anakta. Medyo mayat man bassiten ti kasasaad ti apokota. Mabalin a pagawidenda ti ubing, ngem inton madanon ti kemona, Ken inton agkapsut, maisubli manen ditoy. Ay, kaasi met. Ospital ti pannakabalayna. Kanayon a maisubli. Nakapsut met ngamin. Ay, uray koma met no taliawen ti akimputot, ta tumulong koma met iti pannakapaagas ti anakna. Ay, awan siguro a ti pusona. Isu tay aw-awaganda a pusong bato. Nana, Tata, mabalinyo pay nga iyawid ti ubing. Isubliyonto inton schedule ti check-up-na. Ay, wen, Doktor. Iyawidmi ngarud ti apokomi. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Adda iti Udi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, managsaksakit ti anak ni Vanessa. Naduktalan ti doktor a leukemia ti sakitna. Kabayatanna, nangibangon ti pamilia ni Rafi iti medical center. Iti saan a naigagara a pasamak, impanda Nana Cora ken Tata Rodolfo ti ubing iti medical center da Rafi. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Adda iti Udi ti Babawi, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Mabalinyon nga iyawid ti ubing, yegyonto manen inton sumaruno a check-up-na. Medyo pimmigsan, Doktor. Isu a iyawidmi ngaruden ti apomi. Wen, ina baket, binulan nga umayyo i-follow-up check-up. No agkapsut, admitek manen. Ala, iresetaankayo iti agasna. Wen, Doktor. Ken inkayo kitaen ti babayadanyo, sakbay nga agawidkayo. Wen, Doktor. Apay a la ngem ti napuyatan, iho? Ay, dinak ngamin pinaturog ti tagtagainepko, Mama. Apay, ania ti natagtagainepmo? Ta dimo naiturogan a kunam. Nakitakkan pay idi ni Vanessa iti tagtagainepko. Katkatawaannak idinto ta malmaldayak, Mama. Ania ngata ti kayat a sawen daydiay? Ha? Asino dayta a Vanessa? Naganna laengen ket kasla napintas. Ti babai a nasikogak idi, Mama. Vanessa ti nagan diay bastos nga awanan adal. Saanna a bagay ti naganna. Apay ngata a naitagtagainepko, Mama? Baliktad ti tagtagainep. Sikanto ti mangkatawa kenkuana. Maysakan a doktor. Idinto ta isu ket awanan adal. Nagngina metten daydiay a pagagasan. Mano laeng nga aldaw ti apokota, ngem nagdakkel ti imbayadta. Kasta dagiti pribado a pagagasan, baket. Talaga a nangina. Ay, kasano no awan ni Vanessa idiay abroad? Urayen kadi lattan nga agkapsut ti ubing? Dayta ngarud ti pagamkak a mapasamak. Kuna diay doktor a nakaro kanon ti kasasaad ti ubing. Kaasi met ti ubing. No la koma mabalin a sublaten ti sakitna, sublatekon a. Italektayo lattan iti Apo ti amin. No koma saan a binaybay-an ti amana. Adda koma kabadang ni Vanessa a mangipaay iti amin a masapsapul ti ubing. Dayta ita ti rigatna, ta awan met kabadangna. Kaasi ti ubing. Adda kadi parikut? Apay a kasla maburiburanka? Ay, Mama, Naitagtagainepko manen ni Vanessa. Dayta ketdin ti pagtaktakam iti oras. Ngem agurayka. Saan kadi a sika ti akinputot iti anakna? Wen, Mama. Ayanda ngata itan nga agina? Diay koma anakna. Itedna koma kenka. Saan met a kayat ni Joan ti aganak? Oh, danga daydiay. Pinanawannaka ketdin. Idi pay laeng nga adu ti diak kayat nga ugalina, Mama. Apay ngamin a tinutupam idi? Adda met pasetyo iti napasamak. Imbagayo a maymayat ni Joan ngem ni Vanessa. Ita, saankon a nakitkita ti anakmi ken ni Vanessa. Ania kadi ti nagsaritaanyo ken ni Rafi? Kasla napateg a. Kayatko a pasapul ti anak ni Rafi iti agnagan iti Vanessa. Ita pay? Ket no idi ket inka pinagsasawan idiay trabahona? Imbag a no kayatna nga ipakita ti ubing kenka. Ikkak iti adu a kuarta tapno ipakitana kaniak. No kayatna ketdi a ket gatangek pay ti ubing kenkuana. Sabagay, ti mamirmiraot, no pakitaam iti kuarta, sigurado a tukmaanna. Talaga? Ammom metten ti agbibisin iti kuarta. Alaenna la ketdi ti kuarta. Ipalpasko pay ti pakakumikumanmi ita. Isarunok a pasapul ti apokota. Nalaka laeng a pasapul no adda pay ditoy Pilipinas. Papananna koma ngay, amangan no di pay makadanon iti kabangibang a siudad. Oh, apay a nalidayka manen? Pimmanaw dagiti amota. Iteddanto kano ti sueldota inton sumangpetda. Ania kadi ti pagdanagam? Itedda met no umayda. Kasano no i-extendda ti panagyanda iti sabali a pagilian? Awan pay maipaw-itko para iti aramaten ti anakko idiay ospital? Sapay impaw-itko met idiay balaymi ti naudi a sueldok. Ipapaaramidko ngamin ti balaymi. Imbag pay kenka a ta makabalayka. Siak ngay, mapan amin iti agas ken kimo ti anakko ti sueldok. No awanka ditoy abroad, diak ammo no anian ti napasamak iti anakmo no awan ti kuarta nga aramatenna. Isu siguro a nagbiit ta nakaumay ditoy ta kinaasiannak ti Dios. Mamatiak iti imbagam. Dagiti dadduma a nag-apply para abroad ket mabayag sada makaumay ditoy. Adu pay a proseso. Ita man pay a nakalagipka nga umawag. Imbag pay kaniak, ta makalagipak nga umawag. Ngem sika ngay? Kanayonak a makumikom iti medical center. O ania, dika kadi pay agawid? Diak kayat dita. No dimo kayat ti umay ditoy, pasensian. Kasla saanta nga agassawa. Kaykayatmo metten dita, ngem ditoy. Uray sika met. Kaykayatmo dita, ngem ditoy. Awan kadi ti importante nga ibagam? Nabannogak. Kayatko ti aginana. Ah, kua? Adda koma kiddawek. Kayatko ti wayawaya. Ania ti kayatmo a sawen? Ah, ibagakto inton maminsan. Mapankami pay agpasiar kadagiti gagayyemko. Okay, bye. Ni kadi manen Joan ti immawag? Kasla masuronka met. Awan pay nasayaat nga ibagana, Papa. Kayatna kano ti wayawaya. Wayawaya? Kayatna siguro nga ipawaswas ti kallaysayo. Isu a kasta ti imbagana. Naalian iti ugalida idiay Amerika. Nalakada laeng nga ipawaswas ti kallaysa idiay. Saan a nasayaat ti natumpongam a babai. Kaalasan ti asawa a dina kayat ti aganak. Sapay tartarigagayak koma ti maaddaanan iti anak, Papa. Ngem kasano? Adayo, ken saan a kayat ti asawam ti agsikog ken aganak. Ania ngata ti pamuspusan, Papa? Mayat ti singasing ni mamam a pasapulta ti anakmo ken ni Vanessa. No diyo koma linapdan ti relasionmi idi ken ni Vanessa, saanak koma nga agsagsagaba a kastoy, Papa. Hello, anak. Imbag ta immawagka. Adda kadi manen madi a napasamak, Nanang? Nakaruarkamin idiay ospital. Nagngina ti binayadanmi. Pribado ngamin dayta a medical center, Nanang. Wen, anak. Pribado, isu a nangina. Pasensiakayo koma pay laeng, Nanang. Apay kadi, anak? Ania ti parikutmo? Nag-tour ngamin dagiti amomi ken ni Jenny. Awan pay sueldok, ta iteddanto kano inton sumangpetda. Ah, kasta kadi. Ala. Mangiremediokami ken ni tatangmo iti igatangminto iti agas ti apomi. Ala ngarud. Kasta pay, anak. Kasano ngata no madanon ti pannaka-chemo ti anakko, ket awan pay dagiti amota? Ha? Kasano nga agpayson? Dayta ngarud ita ti parikutko. No saan a ma-chemo, agkapsut ken marigatan kano. Damagko man nga adu kano ti pagdaksanna no malanganan ti pannaka-chemo ti maysa a pasiente. Wen kano, imbes a sumayaat ti kasasaadna, saan. Ay, mabaliwan manen ti schedule-na a ma-chemo. Di, padasenna ti makisao iti doktorna nga uray maudinto nga ited ti bayad. Kapilitan a kasta ti aramidenda no saan pay a sumangpet dagiti amota. Ti saludsod ita, kayat kadi ti doktor nga utangem pay ti pag-chemo ti anakmo? Sapay koma ta kayatna, Jenny. Umad-adu met ti umay agpa-chemo ditoy medical center. Wen, Mama. Isu nga ipangatotayo manen ti bayad ti chemo. Ta de-kalidad met dagiti ar-aramatentayo. No dida kayat ti nangina a presiotayo, mabalinda ti mapan idiay adayo. Awan met sabali a pagpakemoanda ditoy asideg. Pudno dayta, Mama. Adda met emergency hospital, ngem nagadu ti nakapila. Mabayaganda nga aguray. Saanda a makasambut iti naka-schedule a sessionda. No urayenda pay ti pila, maunnaton ti pasiente. Awan bibiangtayon iti dayta. Nangruna no saanda nga agbayad. Kuarta nga agpayso ti napateg. No awan kuarta ti umay, saanmo nga admiten. Wen, Mama. Saan a paggagasan ti agpalpalama daytoy medical center tayo. Saan a naipatakder daytoy a pagagasan ti awan kuartana. Dakkel ti gastostayo ditoy. Dandani manen ti schedule ti panag-chemo ti ubing. Awan kano pay met ti amo ni Vanessa. Kasano ngaruden ti apoko ta? Yuraytayo kadi ti sumaruno a panag-chemo-na? Padasenta ti makisao iti doktor no kayatda nga ipautang pay ti bayad ti pa-chemo. Sapay koma a ta kayatda. Padasenta a kiddawen nga agbayadtanto inton makaipaw-it ti anakta. Ala, padasentayo ti makisarita iti daytoy a medical center. Ta bareng kayatda. Kaano ti panangpasapulmo iti anak ni Rafi? Mabiiten. Dandanin malpas ti proyektomi. Ket inton malpas, isu ti isarunok a pasapul. Magagaranak metten a makakita iti apokota. Saan la a sika ti magagaran. Uray siak met. Ala, agawaam ngarud ta pasapulmon. Agtuturka kadi. Madanonto dayta. Nalaka laeng ti mangsapul no adu ti mamandaran nga agsapul. Ala ngaruden ta mapanak met idiay medical center. Kitaek no adu ti agsangpet a pasiente. Adda sumungad a pasiente. Madlaw a marigrigat. Adda ngata kuarta dagita? Adda, Mama. Immay dagita idin. Nakabayadda met. Adda siguro kuartada manen, isu nga immayda. Nalabit a kasta, Mama. Nakairemedioda siguro, isu nga immayda manen. Ala, ta sabtek man ngarud ida. Leukemia ti sakit ti ubing, Mama. Medyo nakaron ti kasasaadna. Masapul a ma-confine. Asino kadi ti pasiente? Daytoy apoko, May, madam. Inton bigat ti schedule ti chemo-na. Isu ti imbaga ti doktorna. Nagguapon nga ubing. Ngem, adda kadi kuartayo a pagbayadyo? Dayta koma ti ipakpakaasimi, madam. Mabalin kadi nga inton makaipaw-it ti anakmi, sakam agbayad? Ania? Makapaw-it? Kasanon no saan nga agpaw-it? Agpaw-it daydiay, ta ammona ti kasasaad ti anakna, madam. Awan ngamin ita ti amona, isu a dida pay inted ti sueldona. Kasano no dida ited ti sueldona? Makabayadkayo ngarud? Ikarimi, madam. Agpaw-it daydiay, apaman a maitedda ti sueldona. Isubliyonto ti ubing inton makapaw-it ti anakyo a kunayo. Ngem, di met saan a mabalin a maitantan ti panagkemona, madam? Saan a makemo no awan pagbayadyo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Adda iti Udi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.